Hej, witamy wszystkich bardzo gorąco w profesjonalnej rozgrywce Counter-Strike Global Offensive, moi drodzy. I dzisiaj jesteśmy tutaj gościnnie. Nie, ja jestem gościnnie. Ty jesteś gościnnie, a generalnie komentujemy Dawid aus Ziderland i Niklaus von Beuten. aus Beuten. Ja, i mamy Mikołaja. A gra tutaj Nie, Miłosz. Miłosz, a jak mu Też Miłosz na aus imię? Beuten. Miłosz się nazywa Miłosz. Miłosz. Miłosz aus Beuten i Bardzo jak ładne widać... imię. O, ale skosił Nie, jest przeciwnika, pięknie, chociaż proszę to państwa. rozgrzewka jeszcze jest w Jest sumie. rozgrzewka, także są Podniósł oczywiście ładnego, wszyscy no już pełni nadziei. nie ma co gadać, zmaścił się. Generalnie, o co tutaj chodzi? Zrobiliśmy sobie taki challenge jako trójka najbardziej utalentowanych Ślązaków, jeżeli chodzi o scenę polskiego czy śląskiego Counter-Strike'a Global Offensive. Oczywiście postanowiliśmy zrobić sobie taki mały challenge. Będziemy grać jak? Po trzy rundy. I niezależnie czy przegrasz, czy wygrasz, Zmieniamy czy zginiesz, po trzeciej rundzie co 3 rundy się zmieniamy i ta osoba, która grała, wchodzi tutaj na to stanowisko i będzie komentować. Rozgrzewka się nie liczy, także Miłosz ma najwięcej grania w sumie w tym momencie. O, ale se pogra, kurde. Se pogra lotto z kosą. Jeszcze chciałem namówić Mikołaja, że jak będzie taka opcja, jak będzie KD ratio na plus naszej całej drużyny, to otwieramy jedną skrzynkę, ale zobaczymy, czy się Raczej uda. nie dojdzie do tego nigdy, Będzie ale ciężko. zobaczymy. Dobra. Miłosz, coś powiesz? Powiedz, jak twoja forma? Rozgrzewałem się cały tydzień do tego. Także Rozgrywał się cały Byłem tydzień. na bootcampie. Wyobraźcie sobie, zamknijcie oczy i teraz sobie wyobraźcie, jak Mikołaj się patrzcie, przygotowywał do jak tego. pięknie. Jest pięknie, naprawdę. Mi się to bardzo podoba. Było dobrze kombinował, generalnie próbował Ale widać oskrzydlić. Ale mam asystę. 20 sekund, ale on nie traci ani sekundy. On traktuje tą każdą sekundę, jakby to był naprawdę mecz o finał. Tak. To jest najpiękniejsze. On po prostu potrafi grać, on potrafi to uciągnąć. A zostało tutaj mu wszystko. jedynie 10 sekund rozgrzewki i 10 docieramy sekund już rozgrzewki. do gry generalnej. Łapie się, gdybyście widzieli, tylko on się łapie tutaj za głowę, naprawdę. Poci się, Daj mi nerwuje ręcznik, się. masz? Jezus, Nie, mam, jest no, spocony Borok, naprawdę. Fuzekla mogę mu dać Fuzekla, ewentualnie. fuj, nie. Dobra, moi drodzy, mecz się rozpoczął. Przywitaj się z wszystkimi tam, hello. Hello! Brawo. Przywitał się. Bardzo pięknie. No to cóż mogę powiedzieć, no życzymy wszystkiego dobrego i miejmy nadzieję, że wygramy. Kto tam gra? O kurde, jakiś klan cały. O, jest Kisib. cała przeciwna drużyna. Ja nie wiem, czy to nie jest klan. jakaś profesjonalna drużyna ESL-owa. Miejmy nadzieję, że nie. Miejmy nadzieję, że nie. No i jaka jest tutaj taktyka? No, Miłosz zawodowo, jak widać, rozgrywa z Tekiem, Z z tekiem. profesjonalnym kamuflażem, eleganckim Izakiem. Tak, oczywiście pozdrawiamy Pozdrawiamy Izaka. youtubera tutaj Tak. w tym momencie i streamera. Moi drodzy, teraz jest wejście przez banana, są na taksi, moi drodzy, są czwórka, teraz będą Jeszcze oczywiście da, patrzeć. raszują. Będzie Poszedł oczywiście dym. tutaj sprawdzane, no i dostał ze szpuli, niestety niestety. tutaj z USPK dostał szpula, Załamany. ściągnęła, Proszę ale jest państwa. trójka przy kuli, już wchodzą tutaj pod Weszli. trójkami. O, następny pad. Ustrzał z 2 beret. Są dwóch berety, uwaga, City Spawn, moi drodzy, i niestety jest już, proszę Państwa, Widać, że w pierwsza drużynie śmierć. znajdują się Rosjanie, także to nie rokuje dobrze. Nie, czyli nie można rozmawiać po angielsku, trzeba oczywiście Pad używać... następny. Jest, 2, jak tam wygląda oczywiście statystyka, mamy oczywiście pierwszą rundę i ilu żyje, jest Wolf oczywiście 3 Digma do 1. ostrzeliwuje się. Czy uda mu się przetrwać? Niestety nie udało Niestety się. nie i pierwsza runda wędruje na konto zawodników drużyny Counter Terrorist. No i cóż mogę powiedzieć, myślę, że teraz powinni wyciągnąć jakieś tutaj wnioski. Drużyna terrorystów powinna wyciągnąć wnioski, powinni zrobić eko, albo zrobić przynajmniej pół eko z diglem. No miejmy nadzieję, że zrobią jednak pełno eko. Nie, proszę nie robić i proszę Państwa, teraz Miłosz postanowił zrobić Agresywnie. niesamowicie agresywną Eko z diglem. taktykę eko z diglem. Jak widzimy oczywiście bez skilla, proszę pokazać na F. Tak, bardzo ładny, bardzo ładny. Jaka jest taktyka? Czy tam Miłosz uzyskuje jakieś informacje? Jak widać, taktyka zmieniła się od ostatniego meczu. Tak, zmieniła się pod tym względem, że kto inny trzymie bombę. Tak, i nie ma już bezmyślnego raszu na B. Nie ma. Moim zdaniem teraz nie ma żadnego raszu. Teraz jest bardziej taktycznie. Miłosz się skrada wśród kur, niby to pastuch na wsi. Tak, ale Zmierza w kierunku A, jak widać. widać, jest mieszczanem. Jest tak, widać jakiś zamysł istnieje tu w tym momencie. I proszę I Państwa, proszę Państwa, zabił, pierwszy tak, hedzik, proszę zastrzelił. Państwa, Kisib Raising Victory niestety ginie, ale tutaj mamy Hannes Master i Dostał- niestety dostał bułę tutaj, prawda, z Famasa, Proszę Siro. Państwa. Siro, ja pamiętam jak Siro jeszcze zaczynał swoją karierę w Counter-Strike Global Offensive, jak pierw grał Ale w jak Call of widać, Duty Nikel 1. jak ładnie sprzątnął tutaj ze strzelby. Tak, niestety. Ja ci powiem, że kiedyś jak oni zaczynali swoją karierę, to nie było tak od razu wiadomo, że Nie było będą, wesoło. wyjdą tak Nie było daleko na wiadomo. Esle, że oni będą grali z równym na poziomie Silvera. Szczególnie, że kiedy grali turnieje z klanem Hannes Gro, generalnie no przeważnie jednak ponosili porażki. Ale widać, że w tym momencie wywindowali się na taki poziom, no bez mała światowy.
No, ale wróćmy tutaj do meczu, ponieważ został jeszcze Nikiel na dwóch, I no i niestety już niestety Nikiela Nikiel nie ma, padł. dostał oczywiście bułę i proszę państwa, kończy się ta druga runda kolejny raz na konto Także drużyny Miłosz teraz antyterrorystów. dzierży bombę, jest to jego ostatnia runda, kiedy może się wykazać swoim bohaterstwem, a potem następuje tak zwana zmiana kolejki i za stery siadam ja. I zobaczymy. I teraz pozostaje pytanie, czy ten czerwony laminat AK-47 zdoła przeciwstawić się tej sile, wielkiej sile jednego klanu Esla, Kibas, czy oni dadzą radę, czy AK, czerwony laminat da radę pobić wszystkich i proszę państwa, mamy pierwszy frag, który Proszę wędruje państwa, tutaj na rush na konto B. Rising Victory. Idziemy oczywiście na banana bardzo powoli. Tutaj Taktyczne drużyna. podejście pod Jest filarami. sprawdzana taksówka, bardzo ładny movement, naprawdę, ja nie mogę powiedzieć tutaj movement Szwecja, to jest movement, proszę państwa, Bezpieczne Katowice wychylanie IM się. 2015, Pasza Biceps Padł dym. byłby bardzo, bardzo zadowolony i powolutku są sprawdzane każde worki cementu, jest dym, Proszę państwa, Miłosz ubezpiecza przodek, natomiast koledzy siedzą na zadku. jest, uwaga, stoją, proszę państwa, stoją, tak, to jest bardzo ważna informacja, stoją, that's what she said. I teraz Wycofują się. Jest to widać jakiś plan generalnie, jest jakąś środek taktykę. i na środku ostrzał był, bomba leży, proszę państwa, Miłosz Sirapo padł. P90 jednak to jest bogini skilla, tak jak to się mówi, nie pro, tylko P90, tylko pro 90, tam jest full auto śmierci tak zwane. Teraz obserwujemy Wolfa Dizmę, udało mu się zneutralizować, niestety padł. Niestety padł, a teraz Został- tutaj za sterami zaraz zasiądzie Mikołaj, przygotuj się Mikołaj, Ja już generalnie ponieważ zaraz nie szykuję będzie się. czasu, no i niestety koniec rundy, moi drodzy, 3-0, 3-0, tam coś leży, tam coś... Witam. Witam, o, jest Miłosz, proszę państwa, tak wygląda Miłosz. Miłosz, powiedz mi, co się stało? Co w tych 3 rundach pierwszych się stało? No niestety nasze zgranie drużyny było na bardzo słabym poziomie i nie dogadaliśmy się do końca co do taktyki. Mam nadzieję, że teraz będzie nieco lepiej, że taktyka zostanie mam pytanie, czy ustalona w ogóle- tuż przed rundą, a nie w czasie rundy. A, czy wy w ogóle gadaliście ze sobą? Tak, dawaliśmy sobie wskazówki. No to chyba migowe. Proszę państwa, teraz będzie atak na drugi środek, prawdopodobnie domek. Mikołaj będzie prawdopodobnie przez drzwi przechodził albo podskakiwał po tej furmance, ale jednak drzwi powolutku Powoli, jest tak. zrobione tutaj na shifciku, jednak zna gościu movement, zna wszystkie ustawienia klawiatury i pierwszy Niestety. strzał niestety Sirapo, Pierwsza krew. podwójny double kill tak zwany. Ale jednak odpłacili się killem gracze terrorystów. Jest 2-1. Miejmy nadzieję, że Teraz zaraz jest 3-3, jak widzimy. I Rusek w naszym teamie. Czy tego Ruska poznajemy? Nie, niestety, trzeba chyba sprawdzić. Proszę zobaczyć od razu Steam profil, czy gościu jest legit. Oczywiście kontakt przez czat jest. Tak, jest w języku polskim, oczywiście, ponieważ język polski jest drugim co po rosyjskim językiem internetu. Miejmy nadzieję, że nasza drużyna tu da radę, ponieważ tutaj Rosjanin spojrzał przed chwilą na piasek, będzie na konektor szedł, jednak zrobił dziwną taktykę. Teraz patrzy się tutaj na Lorda i nie wiadomo co tu się będzie działo. Moi drodzy, jest takie powolutku, mi się zdaje, że gościu myśli, że gra w Call of Duty 1 i można się na Q i E odwracać za ścianą, ale jednak się okazało, że jest tutaj runda czwarta, Dla wędruje na terrorystów. counterterrorystów. Jak myślisz, co powinni zrobić, żeby odwróciło się to wszystko? Myślę, że powinni grać teraz rundę na fullu i dogadać co do końca taktykę i zaatakować banan, ponieważ myślę, że tam może im się udać i myślę, że antyterroryści nie są przygotowani na szybkie wejście na banan. Tak, ja myślę, że ta runda będzie wygrana, jak zaatakują banana. Tak można to powiedzieć, proszę państwa, takim rymem. I teraz miejmy nadzieję, że... Runda zrobią wygrana, dobrego- atakuj banana. Tak, a jak nie wiesz co się stanie, to weź zawołaj swoją mamę. Proszę państwa, teraz będziemy atakować taksówkę, no i Antyterroryści zabijemy... rzucili już dym, żeby powstrzymać szybki atak terrorystów. Jest. Widzimy, to nieco spowolniło akcję. Smoke był mierzony. Teraz się zastanawiamy, na spokojnie. czy zostanie zrotowana bomba, czy jednak dalej będzie atak na B. Poczekajmy chwilkę. Jednak Zobaczmy, widział jednak Mikołaj jedną osobę i z prawej strony od City Spawnu poszedł granat, 19% HP niestety spadło mimo armora. No ja nie wiem, czy tutaj najlepszą taktyką nie byłoby wycofanie się na środek, ale zobaczymy. To wszystko zależy teraz od tych 3 graczy, którzy pozostali. Moi drodzy, 3 do 5, takie są statystyki. 2 counterterrorystów zginęło. Jest zdecydowana przewaga liczebna. Jest tutaj szczur, proszę państwa, bardzo ładnie tutaj tak zwany Przejście smooth movement, drugim czyli środkiem. bardzo płynne poruszanie się po kanałach. Widać tutaj, kolegą był oczywiście Tadeusz Norek. Miejmy nadzieję, że to wszystko wyjdzie na dobre.
Za oczywiście obczajona furka, Przejście bardzo domkiem ładnie. na shifcie powoli, oczywiście taktycznie. Ja chciałbym powiedzieć na temat tego gracza, Bomba ponieważ już została gramy podłożona, drugą teraz rundę, a najlepiej by było. ten gracz już ma ponad 200 fragów na tej broni, to oznacza, że oczywiście to nie jest przypadkowy gość. I proszę Państwa, kolejny frag wędruje, 214 frag wędruje na konto StatTracka Ultrafiolet, tak zwany Zigzauer 553. I teraz Mikołaj już tylko odlicza sekundy do wygranej, chociaż mogą ugrać. Został jeden counterterrorist, 1-2. I czy to Bomba będzie biblioteka? najprawdopodobniej wybuchnie, bo już te Wybuchnie. antyterroryści nie zdążą podejść No i zobaczmy. odbić bombsite'u Ja myślę, A. mi się zdaje, że sejwuje, E, ponieważ teraz będzie oczywiście pójdzie na bibliotekę i teraz jedynie... I pierwsza runda wpada będzie na konto na- antyterrorystów. Tak jest, proszę Państwa. Piękna sprawa. Mamy 5 rund za nami, 4-1 i po raz kolejny pójdzie Mikołaj z bronią Zigzauer 553, Ultrafiolet oczywiście w skinie. No i cóż mogę tutaj powiedzieć? Glock 18, bomba jest, nóż jest. Nic tylko i wyłącznie można walczyć o wygraną drugą rundę, aby zrobić wynik 4-2, a wkrótce na zwycięstwo. Zobaczmy, Awka już patrzy na środek. Co możesz powiedzieć teraz o tym bananie? Czy jest to dobrze zraszowane? Tak, Chyba ten rush, oczywiście. ale troszkę rush chyba Flesze spowolnił. poszły, więc w miarę jest dobrze, jednak od antyterrorystów poszedł dym. Poszedł dym, tak. Mi się zdaje, że tutaj są jakieś strajki. Mi się zdaje, że tutaj jednak jest to robione wszystko na Śląsku. Ten banan to jest jakaś kopalnia, która no niestety produkuje bardzo dużo spalin, bardzo O, dużo dymu. widzimy I proszę teraz. Państwa, mieliśmy teraz flesze, robią zdjęcia, są celebryci. Proszę Państwa, teraz będzie bardzo ważna akcja. Mamy 4-4. Zabity kokot. To Będzie jest oczywiście- dobra wróżba dla drużyny. Tak, to oznacza, że już w następną niedzielę będzie rosół. No, niestety, jakieś dziwne miny tutaj są na twarzy Mikołaja. Czy Nieco to... wolny atak na to B. Nie wiem naprawdę, czy mu pomóc, czy podać mu tutaj wodę. Szpula będzie czysta, sprawdzana i proszę jednak Państwa, tak, pierwszy kill. hedzik i proszę Państwa, teraz Headshot. będzie wejście na bombsite, ale będzie od CT spawnu. Od CT spawnu oczywiście Wszedł strzela, w ale linię, będzie prawda. będzie kura, tak. Kura tutaj zdecydowanie pełni rolę tak zwanego carry the game of the best players. So, tu będziemy patrzeć na ruiny, proszę Państwa, jest przy fontannie, ruina. czy Tak. będzie plant, proszę Państwa, Jest. następny kill, będzie plantowana bomba już tutaj Na przy kuli. grillu. Na grillu, na tak zwanym grillu i teraz czy będą szpule, czy będzie CT spawn. Odbijany od banana. I niestety zginął i bomba będzie prawdopodobnie rozbrojona, no chyba, że kogoś tutaj wyrzuci. Moi drodzy, to była trzecia runda? Nie. 4. Tak. Tak, to ja chyba wędruję. Ej. Jak to się gra? Także proszę Państwa, do gry wkracza ostatni z 3 zawodników, czyli Dawid i zobaczymy, czy coś ugra. Potrafi, może teraz pozwolić sobie na grę na fullu. Kupuje właśnie AWP i Proszę ciekawe państwa. co z nią zrobi. Myszka. Profesjonalny układ klawiatury i myszki. Zaczął odważnie, proszę Państwa, zaczął od AWP, czyli jak można się przez ten można powiedzieć, typowy AWP-arz. Widzimy, zespół gra na 3 AWP-ach na środku. Dawid narzeka, że nie ma głosu. Tak, zdobywa Tak, proszę Państwa, pierwszy killa w kill. tej rundzie. Brawurowo, nie tylko kilka sekund od rozpoczęcia się owej rundy. A tak jak widzimy jest przeprowadzony na środek, chociaż bomba idzie na banan. Proszę Państwa, jest to coś nietypowego. Szturm AWP-om. Dawid próbuje niestety Quantum Tantuan za pomocą M4A1S z bazyliszkiem zniszczył go. Gdzie jest głos? Niestety zawodnik narzeka i nie ma głosu. Proszę Państwa, jak to jest możliwe? A, już wiemy, Dawid po prostu wypiął kabel ze słuchawek. Jest takim dobrym, elitarnym graczem, że dźwięk w grze nie jest mu potrzebny. Albowiem znajduje on przeciwnika na węch. Gracz Królik, gracz CSA. Rzuca CSGO flashbanga, 1.6. czy uda mu się, uślepia przeciwnika. Raszuje, czy uda mu się, niestety został zabity przez gracza przeciwnej drużyny. Kolejna ronda, już 6 wpada na Tego. konto antyterrorystów. Teraz bomba w rękach Dawida. Co zrobi? Jakie ruchy podejmie? Czy będzie to agresywny szturm, czy może bardziej zachowawcza rozrywka? I rozgrywka jednocześnie. Tego dowiemy się zaraz.
Proszę państwa, Dawid atakuje w typie tak zwanym eko. Jedynie Glock i nóż i bomba. Czy będzie próbował tą bombą zaatakować przeciwnika, rzucić mu prosto w twarz, oślepić go. Na razie biegnie z nożem. Proszę państwa, wchodzi do budynków. Czy będzie próbował taktycznie podejść na A przez tak zwane przez fachowców chałupy? Czy profilaktycznie skróci jednak na B? Czai się, proszę państwa, skrada się. Nie raszuje nerwowo. Widać tutaj pewną taktykę. Obserwuje balkony, patrzy na swoich kamratów, pobratymców. Próbuje podchodzić do przodu. Cofa się, wyrzuca Pierwszy bombę. kill dla Proszę drużyny państwa, antyterrorystów z co to za PR. taktyka? Wrzucił bombę. Może ma nadzieję, że podniesie ją kto inny. I jest przeciwnik, proszę państwa, ostrzeliwuje z bizona. zabił. Zabił i pada przeciwnik. Proszę państwa, drugi Niestety nie. został zabity Niestety. przez Max Ratora. Max Rator atakuje z kałasznikowem. Jak widać, posiadał on niebieski laminat założony na karabin AK-47, co dodaje do tego karabinu o wiele więcej, prawda, tych profesjonalnych skillów, taktyk, niż mają to Wszyscy ludzi. wiemy, że lepiej się gra ze skinami. Teraz widzimy sytuację 1 na 1. Jeden terrorysta, jeden antyterrorysta. No i niestety kolejna runda wpada na Proszę konto państwa, tutaj Quicksilver Bullets. paniczna decyzja Dawida, próbuje wzywać pomoc, tak zwany telefon do przyjaciela, aczkolwiek czy odniesie to jakikolwiek skutek, sukces. Dawid, jak widać, obkupuje się w broń typu granaty P90. Czy będzie raszoła, proszę państwa? Czy owa broń wskazuje na to, że będzie tutaj mecz rozgrywany w bardziej agresywny sposób? do rana, idę na banana. Jak widać, prawda, wszystko wskazuje na to, że Dawid pociśnie, jak to się mówi, tak zwanego banana. Proszę państwa, czy będzie na B? Poszedł na B. Pierwszy flash. Dynamiczny flash. Niestety gra sam siebie proszę państwa, wchodzi dynamicznie. Czy będzie napierał? Jest już bardzo blisko plant site'u. Poszedł, proszę państwa, tak zwany dym. Czy będzie szarżował? Widać tutaj odpowiedź przeciwników w postaci takiego samego granatu. Jest ostrzał na ślepo. Czyżby Dawid strzelał z nadzieją, że trafi kogoś? Chyba jednak cofa na bombsite, a tutaj widzimy zadymiony jest środek. Jednak gracz gra taktycznie i wchodzi w dym, to może być Proszę bardzo państwa, ryzykowne. to jest wielkie ryzyko. Jest przeciwnik, proszę państwa, niestety pada. Teraz za sterami ponownie zasiada Miłosz. Czy uda mu się odzyskać przewagę? Czy uda mu się wywindować drużynę na pierwszą pozycję? Niestety drużyna nasza przegrywa 1 punkt kontra 8. Dawidzie, co ty myślisz o tym? Ja myślę, że naprawdę nasza drużyna jest zdolna do wszystkiego, potrafi się podnieść. To jest taki Rocky Balboa polskiego myślę. Counter-Strike'a i moim zdaniem mimo tego, mimo tych barier językowych, potrafimy się dogadać na migi, na gesty. To jest do zrobienia. To już od wielu lat naprawdę różnego rodzaju społeczności sportowe potrafią to zorganizować. Granatami, rzucanie w jedną stronę, to są znaki takie oczywiste, czyli na przykład strzelam do gościa, to znaczy, że chcę go zabić, tak? To są takie rzeczy oczywiście naturalne. Jeżeli na przykład strzelam cię w głowę, a ty jesteś w mojej drużynie, to znaczy, że na przykład mam cię w dupie, tak? Ewentualnie To też... nie lubię cię, nie darzę cię szacunkiem. Nie, tak, no to, że jesteś z Sosnowca, to już na drugi. Na Ewentualnie przykład, jesteś Ruskiem. Jest. No, akurat Rusek potrafi tylko i wyłącznie strzelać, a potem dopiero zaczyna dowodzić. Proszę państwa, jest akcja, niestety Miłosz padł i pierwsza z 3 śmierci pokonany przez przeciwnika. Teraz patrzymy na Nikela. Czy uda mu się jest blisko bombsite'a? Czy próbuje jakoś w tym momencie osłonić kolegę? Ułatwić mu podejście do bomby? Co się tu dzieje? Naciera z UMP-45. Jest ostrzał ze strony przeciwnika. Jest tutaj biblioteka Jest i będzie odpowiedź szło ogniem. tutaj wszystko na prawdopodobnie Rosyjski łącznik, przyjaciel ale mamy podchodzi z drugiej rosyjskiego strony. ze scoutem. Czy będzie podróż za jeden uśmiech tutaj na bombsite B? Nie, jednak nie. Ale Jest plant na grilla, proszę państwa. nie zauważyłem tej bomby. Czy uda mu się? Ja również. To jakaś musi być rosyjska taktyka. Proszę państwa, jest tutaj nietypowa taktyka w ten sposób, że jeden z naszych zawodników znajduje się na Odwracają B. uwagę tutaj na A.